Primeiru-Ministru rekoñese kada tinan osan barak mak sirkula ba rai-liur, tanba produsaun iha rai-laran menus. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e bainhira halo lansamentu emisaun ba lisensa prospesaun no peskiza ba minerais metálikus iha munisípiu Lautém, tersa semana ne'e. Xanana hateten povu Timor-Leste nia osan barak mak sirkula ba rai-liur tanba produsaun rai-laran menus. Tanba ne'e Xanana husu povu agrikultór sira atu esforsu an hodi hasa'e produsaun iha rai-laran, nune'e bele redús sasán importasaun no hamenus sirkulasaun osan ba rai-liur. Tanba ita sosa buat, to'o agora ne'e sosa buat hotu-hotu. Buat hotu-hotu. Osan uitoan ne'ebé to'o ita-nia liman, ita bá sosa tiha. Osan, ita-nia osan bá hotu rai-liur. Tanba ne'e maka governu hakarak dehan atu kria kondisoens ita prodús, se ita prodús. Tanba ne'e maka iha agrikultura mós ita sei dudu malu tinan lima ne'e. Labele baruk-teen, dudu malu tinan lima ne'e. Ha'u iha timoroan, bá sosa fali be, banana juice ne'e iha fali Indonézia mak lori mai, imi sosa. Nusá maka ita la halo. Ida-ne'e iha agrikultura, tinan lima ne'e ita sei dudu malu, hodi prodús saida mak ita bele, hodi halo redús importasaun, tanba importasaun, ita-nia osan bá hotu rai-liur. Mas se fila ida-ne'e, apá-amá sira-ne'e kuda hudi barak, maka iha kompañia ida Timor, halo jus, ita fa'an la importa ona. Se husi ne'e maka imi halo fali buat seluk, hanesan mós. Ita tenke, iha tinan lima ne'e ita tenke buka prodús barak para labele importa tanba osan bá hotu liur. Ne'e maka agrikultór sira, se fiar, fiar bá, ita prodús para osan ne'e bá to'o iha sira. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, governu aloka tokon 30 resin ba Ministériu Agrikultura, hodi hasa'e produsaun ai-han iha rai-laran. Montante orsamentu ne'e boot liu uitoan kompara ho orsamentu tinan kotuk tokon 29. Aleinde ne'e, tuir dadus husi Banku Sentrál Timor-Leste, iha tinan 2023, nasaun Timor-Leste nia osan ne'ebé sirkula ba rai-liur hamutuk tokon 800 resin, tanba Timor-Leste nafatin depende ba sasán husi rai-liur. Tito Silva, Mateus Romário, GMN.